Niyaz Palvan, voleybolist Niyaz Bişkek'te çoğun ulak ötkörüyordu. 40 tay, живой 40 tay sorun koyup çoğun ulak veriyordu. Gelip konuk balık ulak tamaşa kılıp getirinizler. Tören balasıga 5 29 günü. Bir dua versin bana. Barakende buna. Geliniz. Aleykümselam. Gelin ha, yaxşı oka. Gel mikrofon. Mikrofondan getirin aka. Gelin hem siz bitta olsun. Bage 27 yanvar 2022 жыл достор ноқат шары өрнөк айылында болды. Мақсат зиятин көпчілікті қатар мына елге tomosha beripsiz. Bage өтө чоң болған. Duosini olib, bundan ham yaxshi tomoshalar qilib o'g'li o'zingiz o'xshagan yaxshi el qidiradigan bir o'g'il bola bo'lasiz. Өтө көп keldi bage. To'xtab. Ha, berdim 5'imizi aldınız mı? Amin. Allah'a emanet. Batır tuğsun tutar mürügü çaltır susun tutar can kayda kanatısın sakayınırdan Not қараңыздар достор. Қой беруші мырза ушул екен. намысқа тұрар жігіт мекенінде улан жігіт Аңсар шапқан шаң төрі қабылан көк жалғып көрі қайратың таш тодай $100 sorunu. Bage $100 ekan so'rini ko'tarildi. Reklama dalil bo'ladi. Mana qarangizlar. Otning ko'pligini. Qaysi polvon ko'tardi ekan do'stlar? Ko'tarildi. Туғандар, бұл жақта қар жоқ екен. Чоңдат бар жоқ. Мұндайша айтқанда жоз болып кетті. Бұл спорт өмірдің құлағы Беғазы, şu жасқандарды өстіріп, şu жақсы еңгіліктерге жеткізіп, мына Беғазы палуан. Қараңыздар. Мына Әліш палуан өз спортшы болғаннан кейін, өз болғанларға мына бір тайып Bir kalot lehinde yaşlarını sportmenlerin atından Alişan'ın öldürdü. Ketdi banaga şaljağa chiqib. Bu zalınlardan Master Sport kandidatlar dünya yüzünü aylana turuşuna çempiyonlar çıksın uka. Ömrün versin. Ana Amir. Jalabatqa erten uşul yerden 18 bala kurashga ketyaptır. Amin. Allah'ım uşu senin palvanlarına omad versin ukam. Barıp жақсы iyiliklerge jetip kelgil amin. Allah'a emanet. Жогор только так тай. Әліш балван айтты, бүгін только беріш керек дейді. Кармака беріш керек, только беріш керек дейді. Әліш дағы бітті портыр жөнөтті, айылға барып, дағы бір 10 таяқ кетеді оқшайды. Аваз әке? Беріш еле керек болса дедім, Әліш балван бірдеге қылып жоқ қылауыз кәм дедім. Береміз, а туғандар? Бергенді Аллах жақсы көреді, береміз. Мына балуандар келтат жанагы атақты балуан азыр. Көресіздер достар. Баракелді. Байыш балуан. Байыш балуан мына кен. Байыш балуан, баракелді, келу кәп. Алеш, балуан durmatı var. Kollardı kaytadan koyup balvanga bir tay ver. Özgön'ün palvanı memnun degen. Boldu, palvan gel. Barakeldi, Habib edelim birinci, Habib edelim. Barakeldi. Oşu oblastı, Özgün rayonunun palvanı.
Kırgız elinin batırı Bayış Balvan. Bara geldi. Bayış Balvan, atana rahmat ukam. Jaş niyet kılıp ele Bayış kenen ökörölmep. Bayış at kayсы? Астында минген ат. Ошо областта Ноқат районунан Атабек акебиздин олигарх кличкасы Кайман аты олигарх деген ат менен Байыш Балуан bir tay менен сыйланып, bir кол жаап коет Байыш Балуанды. Өмүрүңүз Байыш келди. Жакшы мына Алиштин балдарыга Алымбекке дуа бер. Toyun toyg'olonsin. Qancha palvonlar qavul aytdi. Alloh taolom qavul tegsin. Shu bolang o'zimday patriot palvon bola bo'lsin, tamam? Onun ustoy tinchsin to'yim. Bayış Balvan bularga so'ringa tashadi. Bayыш Балуан, omатың берсин qana. Биздин конок Bayыш Балуан аттын тиштеген окшойт а көзүң, а? Ошол эле түшүнөлүк укам, күлүп турчу сен, жото муктусаң, азыр мияка бер, азыр көргө тоюңду укам, мен да сен башкача болуп кетип атам. Билесиң го, мен силерди жакшы көрөм, бул палвандар үчүн мен бул көкбөрүнүн мен өз главный болельщигимин. Ошо биздин юктан чыккан Достук деген команданы биринчи башта мен алып чыккам. Билсеңиздер, мен айтып кетейин, өлкөлөрдүн бир жери кырылса биз биякта туруп кабаттуу болуп кеттик. Аллахым оматың берсин, Байыш Балуан. Ошо мен Достукту алып чыгып, Байыш Балуан башка командада ойнойт эле. Байыш, намыс барбы? Укам, сен мына юктун командасы чыкты Достукка десем, ака бир ооз сөзүңүз деп манасты алып, кыязды алып, укам мына Достук командага келип ойногон. Биздин кыргыздын ушундай атуулдары көп болсун. Байыш Балуан, Аллахым өмүрүн берсин укам. Оорубагын, сыркабагын. Ошол мына Токтогул акебиздин сендей ушундай балдары бар экен. Токтогул акем кичине өткөндө ооруп калып, Алла шифасын берсин. Оорубай, сыркабай. Силерде баатыр балдары бар. Дайым сыймыктан ушу жүзгө кирген биздин мына карабек аксакалыбыздай аксакал болсун укам. Дайым ийгилик коштоп жүрсүн. Аллаху акбар. Кош келипсиң Байыш Балуан. Таймары болсун, өмүрүң берсин укам. Молодец. Олигарх биздин бул океанга окшоп кетет экен, а? Олигарх деген ат менен Байыш Балуан bir tay менен сыйланды. Баракелде. Байыш Балуан өмүрүң берсин. Достор, мынага улага лайк басыңыздар. Конок. Бул жигиттер, бул баягы деңгел Кыргызстандын республика ошол борбордо болгондон кийин мен өзүм Баткен областынын Көкбөрүн калысымын ошол жерде. Международный калысмын. Мынабы былтыр 2010-жылы Саудовский Аравияга барып келдик көчмөндөргө. Бул Көкбөрүнүн ушу сферада жүргөндөн кийин, аралаш жүргөндөн кийин кээ бир жерлерде ушундай убакыт келет. Мына көрдүңүздөр, Казакстан менен Кыргызстан ойноду Астанага барып Көкбөрүдөн. YouTube'дан эми бар жокту көрүп атасыздар. Ушундай биздин палвандарыбыз барыга шүгүр. Ар 5 убак намазыңыздарда дуа кылыңыздар. Ушундай баатыр палван, биреги күч балбандарыбыз көп болсун иншалла. Кыргыз элиде палван баатырлар чыга берсин. Келиңиз Талат палван, баракелде. Достор, биздин каналга катталып лайк басыңыздар, катталып подписаться кнопкасын басып коюңуздар. Лайк баса электер, лайк басып, биздин канал колдоо иретинде. Мынага. Талант палван, келиңиздер, мына өткөндө мына Көкжарда өтө чоң той берип, Талант палван элдин дуасын алды. Мына Алишти сыйлап кеттир, укам сүйлөп атат, мен айтам, микрофонду эле беремби, келтир, бизде возможность бар. Ассаламу алейкум, урматтуу калайык калкым, урматтуу Ноқат жергесинин тургундары, урматтуу Салиева айыл өкмөтүнүн эли, урматтуу Алиш Балуан, бүгүнкү атайын ушунча элдин башын бириктирип чакырып, Алла Тааладан үмүт кылып, уулуңа баталып берейин деп атасың. Кандай максат тилектериң болгон болсо, Аллахым өзү орноткон болсун. Ошол төрөлгөн уулдун Аллахым өмүрүн, ден соолугун, ыйманын ушул дүйнөдөгү бүт жакшылыктарын кошуп берген болсун. Келечекте Кыргыз элине кызмат кылган, ата-энесине мээримдүү, күйүмдүү, динибиз исламга кызмат кылган салих
перзенттерден болгон болсун. Алланын ыраазычылыгы үчүн ар дайым мусулман калкына кызмат кылган перзенттерден болгон болсун. Амин. Amin. Allahu Ekber. Barakelle. Tamam be. Menekinde de mikrofondu özüm ala toşuyorsun he. Bu dualar sel başkaça ok ketdi ha. Aka dostlar, jana narayda koyup Tamam bergen. baba. İyilik sana. Mırzaken. Жалга түштү Буга bir tay kele veresin. Tarta Primoy. ötküm. Loqtarda. Keliniz palvan. Sarçekten keliptir bizim konağımız mana Alınbek palvan. Ayşat ağız bir koy sorun belgile dedi. Жақсы mikrofonu bereyim tilek maksatlarınızı ayıp kettim. Toy esi Alınbek. Rahmat. Assalamu alaikum. Kırgız elim. Assalamu alaikum. Ağustan жақын келген қонақтар. Бүгін Алишер әкебіз мына Саржелектен келіп тұрмын ага. батал берейін деп қалың елді чоғылтып батал отырады. Şu әрбір келген жақсы ниет қылған қалау тілектер şu балаңызға түспейсін, Аллахым балаңызға ұзақ өмір берсін, кең пейіл берсін, атаның ұлы деген атқа ие болсын. Анау жерге келген чабандастар барыңарға күш қуат. Ақ чағып, таза чағып, sorunlarına алып кетіңіздер. Рахмат. Alınbek, rahmat Alınbek. Бұл жақта неме бар, машина көтөсүңөр, балдар сапарайдаш карагыла. Мынаке азыр өдөгө bir tay дейт. Улак көтөрүлдү. Мына караңыздар. Аттардын чуркашына чоңду караңыздар достор. 27 январ. Мына караңыздар. Кайсы балуан экен? Сом аласың. Ош капары 10.000 сом аласың. Эке басқа 10.000 сом акчалай сейле экен. Мокотта мына Нарайдын полваны Алишердин Талант акесинин атынан 10.000 сом аласың ылдый алпары. Талант полванын атынан 10.000 сом. Баскайдагылар. Келатат балуан, таштаган балуан. Талант полван. Көрөбүздө достор. Кайсы балуан келтат? Мына келатат. Аттардын коштоосунда Pay. Kalkülatörü açıkla. Bakıt balvanın sorununu esepteye bakalım böyle. Bakıt balvan! Bu adresini aytpaylı koyun, bilesiniz de barından kayaktan eken, ha? Ömatın bersin, Bakıt balvan. Daniyar akan atını almaştırıpsın. Atında bingen at. Kayragaçtan Rustam akesini mına kaşka atı menen Bakıt balvan iyilik ejetti. Barakelde Bakıt. Bir tay sorun. Bir tay. Hadi toy kulüp var. Bak bana koy otur abi. Bir yakın işte siz böyle lan. Sizler bir yakın düzüyorsunuz. Bakacağım. Bir şey sağlamında. Hadi şimdi balazına. 10.000 son sorun var Baskay'da. Yaxşı dua verin. Aka басқа 10.000 сом көтөрүлүп кетти. Barakelle ülke. Bakın. Караңыздар. Срочно бар қайтып кеткен болды. Жақсы атқан ба? Мен сен кішіне уақытай, сен қолы көкірекке қойып кішіне тур берді. Егер сен менен кішіне суретке түссін. Сен бүгін біздің манас болып отырсың. Еліңер мана өзің оқатын манас болманы сен екен. Бақытжан, Алла уматыңды берсін. Сен баштап келген айтмені жылдызды бала екен, бұл бала башқаша деп. Амин. Алла субханалла тағала қадырыңды. Алла берешеңізді атқан. Келечекте да осындай жақсы игілік қоштау кам, жақсы орындарды салып, Алишер акаңның тойында сен 3 салмалады деп Аллах бұйырған екен. 5 болса 5 болып, 10 болса 10 болып. Аллахың бергенін ала бер, амин. Аллах әтші, ел үшін. Şöyle. Bakın. Akırınayan salat. Bol bir şey mi var? Bakıt balvan.
Nokat rayonu Kayragaç'tan Rustam akesinin buna kaşkatı menen Bakıt Palvan bir tayga sorun alıp ketdi. Barakelde Bakıt Palvan ömrümde. Bakıt Palvan'ın 3. sorunu Kutay Duysa bugün başka düştü. Şuraya keler karanızda. Gelişi Alşer Palvan'ın akesi Çıngız akesinin adından bir taydın akçasını olasınlar. Çıngız akesinin adından jogar alıp gel olasınlar. Gel Palvan. Jokuldu 10 bin de geliriz ha. Bara gel. Bakın. Nokattın. Bara geldi. Oşo oblastı Nokat rayonunun palvanı Cide aylının batırı Ruslan Palvan. Ruslan 10.000 so'mga buna aldığa koygan Talant akesinin atıdan buna koygan Naraydan Talant akesinin koygan 10.000 so'munu Ruslan Palvan igilge jetdi. Bir kolçak koşta koyuyor. Kayragaçlıklar bolup ketdi bugün ha. Nokattan Kayragaç aylıdan Tügelbay akesinin Çorny Pantera. Çorny Pantera. Kayragaç'tın Çorny Panterası. Bu karabayır mı? Yok. Nasıl ya? Bak, yıkam жақсы dua verin. Şu metiler maqsadını bergen ekensiz. Kur'an insanların Allah Taala özü kabul etsin. Ya şu aldığa koygan maqsadlarınızga jeterim. Şu ballarınızı ozun görmek ha. Allah. Barakelle Ruslan, bugünkü necincisi sağlık. Çorny Pantera'nı Bugünkü görüngüsü. ekibi. Ruslancan. Allah'ım omatın bersin, Kuda kalasa 3-3'ge hem kelesin, 4'ge hem kelesin. Amin. Allah'ıma. Çüde, malades. Taza, tek, cip, çok, halal iş kılgıla. Bilen yerge Allah'ım dağı güç verir. Kayragaçlıklar bop kettinger ha. Emil Palvan kayga saldı. Rustam akasiniki Kayragaç. Çorny Pantera Kayragaç. Jali Palvan Kayragaç dep bakıraya hazır ha dağı. Jali hareket kılın Jali Palvan hareket kılın. Jali Palvan dep maktay turgan bitte katta patron karmap turan mı yerde raza maktayını sınayıp koya. Başkaça çıkartta Jali Palvan'lıkı. Palvan'ın akesi Çıngız akesinin atıdan bir taydın akçalay baygalasınlar. Bir taydın akçasını alasınlar. Çıngız akesinin atıdan bir tay akçasını alasınlar. Joğraf geldiler. Manas Palvan, Manas Niyazov. Argımoqtari. Kırgızstan'ın ataklı balvanları. Bayış Palvan, Manas Palvan. Көріңіздер достар, адамның көптігі қайрадан ілі айтайын. Menden de salamda kol ko'tarib qo'ydi. Uloq chiqdi palvon harakat qil. Uloq chiqdi. Shuna. Mana aka uloq ko'tarildi. Ha, uranni boyaqi do'stim Esmon aka. Tuman bo'lib ketdi hammaga. Voy bu matdan qaranglar. Aka Matqasim polvonning bolasi Xudoyor polvon o'tib ketdi. Bishkekda o'tab turgan 40 tay qo'y uloq berib o'tadi, kelib qo'noq bo'lib. Ularga janoga tashlagan polvon keladi. Ataklı bizim voleybolist. Esep, Kamaz qayda ber, bo'ldi. Bayış mı Manas mı? Forması. Kamaz qayda ber. Manas ber ayda ukam. Kamaz qayda Manas. Kamaz qayda. Torpak almaşatke. Kamaz qayda ber Manas. Ayda ber. Bana geldi temiz. Hoş oğlattı Nokat rayonunun palvanı. Ulan palvan! Jaldan Nokat'tan. Nokat'ın jalıdan
Ulan palvan iyilikle jetti bara geldi. Bir tayga, tayın akçasını veriyoruz. At kimdi Türkan ulan? Camiye kaçtan da cama. Caniye Gayşatası'nın canı atı menen. Bara geldi. Caniye Gayşatası'nın canı atı menen iyilikle jetti. Bir yaxşı dua ver. Kısa. Omina. Assalomu alaykum. Ya orqara. Şu Alişekan betlese oy maqsadına gelsin. Omin, Bara geldi. Manas palvan. Manas palvan geldi. Manas palvan. Manas tur samanın üstüne partaştaptır bayılır. Biz yeterek ay 200 kere gele kamaz alıp gelişti. Ya Manas palvan. Manas palvan. Manas palvan 10 min sor menesiyle nasıl? Homatın versin Manas palvan. Bara geldi. Oş oblastı. Özgül rayonunun palvanı. Kırgız elinin namusu. Manas palvan. Bara geldi Manas. Homatın versin Manas. Göz tivesin Manas. Asıda mingenat. Aziz Hacı Akeviz'in Tyson. Kliçkası Tyson. Manas Palvan, Manascan, Manas, evde kara koykan. Omatın verdim. Bugün elden aytmaz, Manas sal. Nasreniyazı yok, bu terdeve çalıda. Ben aytım, Manas eğer terdep çapsa, nerede hazır sorunun bärini kırıp olabilir. Manas daha karap, Bokatlı palvanları 200 salganda 1 sal orada verdim. Tamaşa sözüm var, kana amin. Adamlar, barına omak, amin. Allahu Ekber. Manas hoş gelsin. Omatını versin. Şurada. Cuvara, kamaz kap gel, kamaz kap. Kamaz kap gel, kamaz kap, sorun alasın, kamaz kap gel. Kamaz kap gel. Manas palvan, ne yazdım? Cide, Oşoblastın Okat rayonunun palvanı. Cide ayılının batırı. Ruslan palvan. İkinci sağlığımız palvan. Bana kesme oldu mu yerde? 5.000 son babına Ruslan palvan. Akaların dürümü O maçın Ruslan hadi. Oğlum kardeş. Oğlum. Abdullah Bingala. Caniye Kakes'in Kızıl Teyit'ten Caniye Mayka Canibek Kakavez бұл атта жаны қаттан алған достар. Mayka Bulut. Bulut. at körüngüzü. Çarmaz oldu. Damlalarına koy zorda ya. Aşılan yıllar. Ciro altı öteyim. Güzel gül koydun. Benim falan kaç kesme? Ömür bir aydan biteler. Qayradan ele ketdi бұл at. Özgönden kelgen kanat palvan. Mikrofonu tutuyorlar. Özgönden kelgen kanat. Palvanlar 2-3 minut hesap olma. 2-3 minut. Şom aldı nime kıldı hacıka. Aşılı bir taşıdı. Şuma aşırı taşıdı abi. Salat kasal. Ya obozukka. Aynen öyle. Söküyorsun. Salak saçma eksik var. Havasına ışık koyasına bar taşar. Ya taşamaydı. Artık devirmekle. Takya beni uk. Dağlan beni uk. Kaç kere oldu. Dağlan kaç kere bana beni uk. Kamçı düştü kamçı. Kamçı düştü. Kesiniz kaynattım ona gider. Habersin. Kiler. 30 milyon. Para geldi. Talan polvan ama. 170 önce oldu da. Talan polvan. Bu qayerdan atып şunda? Aliş palvandı. Aliş palvandıq bu. Aliş palvandıq. Takya!
Bishkek'te talon komandoyla barakalla. Kaç narp durma uyatı. Baygağız O'zbekistondan kelgan polvon tashlab berayotgan. Aman ayda. Baygağız O'zbekistonlik polvon ketdi. Taşla bakır baba, taşla yesem, taşla. Askerim $100 alasın. Ulan acının atıdan $100. Özünüz dua verip koymadınız. Sorun koygun ulamacı bir yakan kelamlayken bir dua verip koyuladı. Kana amin. Allah'ım şu ulamacının tapkanını жақшылыққа koyulur. Şunday, alışkoşluğu жақшы adamlarga şunday İslamlardı kılıp şunday salımını koş koy, şunday kızını patriot ularından kılgın. Ulamacılarga kelip koyulsun, biz kelip kızmat kılayla. Allah'ım. Evet, zirpiller azıcık karanızlar. Buna ulak kızı suğurur. Buna azıcık mamalak kettiler mamalar. Bu mamalar yaman seniz mamalar kendi. Bu joğorun kegice bir 4-5 balvanın kolundan ödür. Kanap bulunuz ama. Barakallah, barakallah. Baygağız tashlagan polvon keldi. Barakallah polvon, bakış polvon. O'zbekistondan kelgan bakış polvon. Bir torpak salım saldı, bir torpak. Barakallah. Ot kimniki bakış polvon? Aslida mingan oti Farg'ona. Farg'onadan, Quvasaydan Sodiq akasining klichkasi 20 ekan. Qaymon ati 20 degan ot bilan Fahir polvon bir torpaqqa buna so'rin saldi. Ömrün bersin Fahir polvon. Yaxshi buni Alishning balasi olib ekan, yaxshi duoңni bergin. Tabrik polvon. Tabrik, malades. Assalomu alaykum. Alish aka, nima niyat qilgansiz? Niyat qilgansiz. Bolangizdan o'zingizga o'xshagan bola bo'lsin. Yurtga xizmat qila turgan bola. Amin. Mehmon qo'sh kelibsiz. Tabrik, torpaq tabrik. Bir qamchi tushibdir, suyisi bor ekan olib kelib bersa. Bir qamchi tushib qolibdir, suyisi bor deydi. Kim olib kelib bersa. Qayerga olib keldi uni? Qamchini 2 barobar pulini olib kelaversin. 2 barobar aqchasini beramiz deydi, olib kelsin. Chap qaraqat tushsa qanday. Reklamaning dadil qilg'achi. Chavala turgan men chap turganimda qarab turibdi. Chap yeb ko'rsin dedi. Elder etdik bundan o'zi. Ay malades. Shunday bo'lam. O, nari qarab chap. To'qulat deganda kichkina bo'lsa bu cho'ng'al ekan. Bularga Ishga o'xshaydi. to'quluv ekan. Shuna. Bosh bayga. Chavolasingmi? To'qoqlashirib tushib, bitadi tizginni qoqqaniga qaraganda. Bugungi Alish polvonning oxirgi o'sha so'rinni qo'yamiz. Mingat degan o'sha to'qlar buna. Jabdulari menen, bor jo'q menen buna gatoy. Mashallah, mashallah. Qaysi polvonga nasib qilib turadi, ko'ringlar polvonlar. Kuchli olsin, ha? Kuchli olsin. Bu jengil to'pozlik ne oldu ya mama? Ha, malaka uloq ko'tarildi. Uydagi $100, 5000 so'm oqchalay seli ekan. Ha, ko'tarilib jadat. Hayrat tushib qoldi o'xshaydi. Ana öyle tapma kaldım.
Мынаке кетті, нар жаққа. Жоғары саманға тибете бермен. Жеңіс топқа 50 килограмм. $100, 5.000. Мынаке көтеріліп келатат бұлақ. Жанға тұрып айтамын. Тақып бастаңдар, жайса болады айтты. Қайсы мықты палуан көтеріп келатат. Ұлы құрматты біздің доктор. Мынаке. Врачыбыз мына, елді ойлаған, елдің қоғамсыздығын ойлаған мына біздің докторымыз өмір бір келіп жүрді палуан. Bir kolca koyunlar dönüp kalmanga. Қайрат тосылып қалды ұқсайды. Мынаке келатат достар. Қайра нар жаққа кетті. Мына көтерілді, мына. Қайра әлі түшіп қалды ұқсайды. Лайк басылайықтыр, лайк басып қойыңыздар. Біздің каналға подписация етіп, біздің канал қолдап тұрыңыздар. Аз көрөз, қайсы балуан ап келеді. Çoğu sizlerмен көрөз, достар. Biraz atты минип татайлы десек, кішіне мүмкіншілік болбайды, ат жоқ болды. Мына қараңыздар, аттың көптігіні. Қайра бераға келатат. Мынаке. Өте күшті келатат. Бұлысы таяр екен. Мына. Қамшалатат. Baş gerek de. Anas polvon. Ketdi öydöge qarab. Hozir bittadan keyin to'pni o'ynayotgan. Ya, hozir qolana bittalab qolsin. Cipteye baylaganlar, duruyordun beyne duruyordurmakla. Buna kılıç balvan alıp çıkartıp cipteler gitti. Hazır tamamda cetet sorun var. Cetmese sorun çok. Aliş koy veriyorlar mı? Aliş'e hiç kim alıp koyuyor. Ben de Aliş koyayım. Sen toy vergen adamda payettin var mısın canaş verin? Allah aşkına. Samanda cetsin sorun. Suydalar karanlıklar. Мынаке қайрадан эле қайтты улак. Қараңыздар. Мынаке бер жақ қарап келатат. Тосулар болтат. Отыр эле. Алдын тосулар. Палвандар келишпейт ат окшойт. Жипке байлады. Айтыңызшы мына, кім алып келді? Aka, aydanızlar. Судьяка, судьяка. O nereye varın? Samanға varın судьяка. Akalar, судьяға барыңыздар, судьяға барыңыздар.
Emes aka uyat olur. Sudiyaka, o ne var aka? Sudiyaka, Canaka var. Dostlar, jipke baylanın dep судья бербей атат. Айбек балоннан тартып койгон. Кene көйгө ташаган. Кандайсың Aka, keçiresiz. Серьезно балон. 50 kilo ulaşıp bir tapka. Samanga çekilgeninde sorun veretini. Kapı aka ömrümüz uzun olsun. Amin Allah'a emanet. Fazla iş kılayız. Hey, tazalık kerekli bizge. Kerekli tazalık bizge. Evet, boşaltmayın. Çile bu. Hey, el tarafta, el jüri, el судья bugün. Fazla halal iş kılar bugün. Dostu be. El doğru. Nerede bir aka kendine son kadar koçuluk kıladı. Ne bugün koçuluk kıladı, ne kesiliyor. Gelingizler bana sorun geliyor, kara kaç kafa. Ularga sorun keldi. Alыңыздар bana sorun geliyor. Чында эле негизи Кәрим ажыга Алла разы болсун. Улак честный өттүп. Улага. Достор. Негизи улак ушундай болуш керек деп ойлойм. Улага кайрадан эле азыр таштаган балбан келет. Сиздер менен чогуу. Жакшы темаларды ачып атат. Мыналарбы? Судьяка, жетип калды о судьяка. Жетке бозап таштады. Улага. $100 5000 деген да. Таштаган балбан Жетти келет. жогорга. Ушундай ташташ керек. Мен оюм достор. Кәрим ажыдагы туура нерсени айтып өттү. Азыр. Болду, ата. Судья, келин судья. Судьяка, келин судьяка. Esepte Abuzaka boldu. Abuzaka sizin sözünüzle cevap siz alırsanız boldu. Babana altınız aytın. Kokcan, barakelde. Oşo olmazsa Nokat rayonunun palvanı Kokcan ayıldın Aksakal Batırı Avcol palvan! Kolçap koydu. Özünün Kokcan pıştısı menen $100 5000 so'mga sorun saldı barakalla. Boldu. Bugünkü buna toy berip atkan İsmail Ayşakavыздың bir tuğan jiyen eken Avcol palvan omatınızı versin. Aliş az akçanı verin. Avcol aka bir dua verin. Pas kayda. Ушул ат менен атып. Abi koydum. Pas kayda 10.000 so'm al. 10.000 so'm alasın pas kayda. Gelin aka bir жақсы dua verin. Assalamu alaikum. İmamlar, kışkersizler. Buna iştağamdın, İsmail tağamdın hareketiga. 2 günden beri bolup atkan dualardın bardığı tüzme-tüz kabul bolgan bolsun. Üygülölük, bakıluşuluk, şirinçilik, ынтымакчылык, Kırgız yerimizde tinçlik bolsun, aman bolsun bardığız. Rahmat. Avcol palvan, barakallah. Baylaştı. Jeyin jetip öğretmesi degen Kırgızda söz var mı? Jeğenimiz şu yerden bana alıp gitti. Bir kolçak koyarız bana Avcol palvanla. Olmadı diyelim. $100 5000 so'm. Özünün Kokcan pıştısı menen Avcol akam bana ilgili gecekti. Avcol akam pıştısı da Dostlar, экинчи чыгарылышта сиздер менен көрүшөбүз. Сиздер биздин каналдан алыстап айтыңыздар. Сиздер менен достук каналы болду. Babamıza kogunu vermeseniz de belki bir tane verin, duasını alın. Atın kim senin? Senin adın kim? Tilek. Tilek mi?